Aajuna nippatsippara. Nipaa uaniitilaarlugu. Pissanganaq qanoq issanersoq unnummut imatut Axel Chat. Misilinniarlugu massakkut imaattoriga. Tada. Connecting. Asisannguaq, nuliannguaq aamma ilannguppasippoq. Unnummut TikTokki, Facebookki assigiinngitsorpassuillu kommentarii takutissinnaaniarlugit, massakkut imaattorpara. Before connecting, open the TikTok browser in this browser. Nammita. Maajuna. Takusinnaavara takkuuk. Programmeq massakkut installerniarsarigakku qulakkeertinniarlugu kommentarit Facebookimiippata, TikTokimiippata takusinnaaniarlugit. Una massakkut paasiniarsarilaarlugu qanoq pisassaanersoq. Taamaammat aallakaatitsinertut massakkut immaqa isigivallaarnagu immaqa tullianut, naamik, unnummut imaattorniarsarissaagut. Naak. Unnummut aaqqinniarsarissavarput. Una misileqqippara. Axel Chatsimik atilik tassa ikkunniarsarigakku. Amerlanerpaatigut liveraangama ersinnajoramik imaattorneri. Liverninni TikTokimi kommentarit. Tassa taanna takuniarsarilaarlugu qanoq aaqqissinnaaneriga. Massakkut skærmip aappaani takusinnaasarsi assigiinngitsuupput, immaqa taava taalaarukku. Taava. Aamma naamik una piumanngilaq. Aaqqikkumaarparput. Imaattoq. Nipaa qanoq ippa malinnaasunut? Kommentarit takusinnaarpasippakka uani, uanga kisianni skærminnut takutinnajoramigit. Nipaa tusaasarpisiuk kommentarinik takkuttoqaraangat imaluunniit malinnaasunik? Misilillugu taamatut inissinnikuugakku takuniarlugu iluarnerunersoq. Unnummut misileraatigalugu tassa taamatut livernissannut tunngaviuvoq. Politikkimi susoqartorujoorpasikkami. Una kingulleq Inuit Allittorsuuffiup pillugu paragraf 27 naapertorlugu apeqqummi normu 179-mut akissut. Sammingaatsiarpara aamma nalunngilara, Qarsup liverluni imaattoq sammigaa. Uanga nuannertittorujuara sammilaassallugu arlalippassuit akunnattuungassutigilaagaat tassaniikkami. Kinaavunga, kinaassuseq. Taamaammat imaannaanngitsorujummik inissisimapput. Taava. Aa, una ammagassara aamma. Una. Aajuna, ajunngilara nipaa, nipaa ajoquteqanngilaq. Isilaarallarlanga, Iluliaq NGT allappoq. Immaqa imatut taalaassavara nipaajunnut peertariaqarunaraluariga aamma taakku. Takkukkaangata imaattut. Qanormaa ateqarpat. Kikkut malinnaanersut kommentarernersulluunniit immaqa taannaana chatbox uaniikkaluarpoq. Ersinnerluni. Hide, unhide. Chatboxi. Massinnaavami iluaqutaanngitsoq. Alert box. Taanna. Ilaatikkunaraluarpara. Nå. Immaqa imatut. Chatbox. Nå, takussavarput sorli atorumaarnersoq. Nuisilaarlugit uunga kommentarit. Kommentarit. Hej, Sten Peter. Facebook atorsinnaavat, TikTok atorsinnaavat, malinnaaffiginiaruma, aamma YouTube. Ullumikkut misilitara una programmi, ja, ja, aajuna Facebookimi, Aluunnguaq, ajunngitsorujuuvoq from Ilulissat. Facebookimi kommentarit ikkuppoq. Taali. Taanna immaqa allisilaartuugukku. Kommentarit uani saamiata tungaani skærmimi angisuumik ingerlassapput. Ai, uannut aamma nikisittoraluarpunga. Naak, aana. Aa, torrak tulleriiaatilerput. Hvilket streamprogram bruger du, Bjarne aperisoq? Det er Streamlabs Desktop, som jeg er ved at sætte op lige nu. Immaqa uunga TikTokimiittut takusinnaaniassavaat apeqqutit. TikTokimiittut qanoq ippa? Immaqa paasitilaarniarlusi taanna taalaarlugu. TikTokimi imatut malinnaaffigalugu ersippoq, una inequnartunnguaq saavaniititara takusinnaavarsi. Taava Facebookimi sanimut angininngorlugu tunatungaa takusinnaavarsi. YouTubemi aamma formati angineq atorlugu malinnaaffigisinnaavarsi. Ilulissanialu qangami ilumut aamma Nuussuarmiit Nuummiit malinnaapput Bjarnikkut aamma YouTubekkut Bjarne Nuummiit malinnaavoq. Bjarne qanoq ippa, YouTubemi ersarluppaa imaluunniit ajunngilaa? TikTokimi qinngarnarpasilaartoq soorlu kommentarfelti angivallaartissimavara. Immaqa piiarneri sukkanerutittussaagunaraluarpakka. Naamik taava, aajukua, vis moderator, vis. Aha, tekstfarve. Aha, skjul tegn. Tammartittartussaagaluarikkakkua, torrak Bjarne. Tammartittartussaagunaraluarikkakkua, una vis altid. Aa, torrak imatut. Ja, ja. Alufari Qeqertarsuarmiit tikilluarit. Massakkut iluatsigunarpara tassa kommentari peertartussanngorlugu. Imatut paasillugu uninngalaariarluni taava ersigunnaarluni. Facebookikkut malinnaasut tassa marlunnik periarfissaqarput. Imatut sammitillugu mobiilimiikkut imaluunniit qarasaasiami aamma soorunami. Imatut, imaluunniit imatut. Landskabi imaluunniit qanoq taasarpaat. Landskab imaluunniit portræt. Taava ujartugara tassa tammartarnissaat suli iluatsippasigunanngilara kommentarit. Sivittajaami tassaniittarnerat malunnarami suli. Erseqqaari Bjarne allappoq torrak. Taava clean. Aajuna cleanimiitiinnassavara. Taava. Oh, una aamma tarritsittorakku. Aajukua TikTokimi isiginnaarpakka kommentarit kisianni nuisassinnaanngillat. Aasianni Ulle FK tikilluarit. Aluu, Isak Schmidt. Aat, tassa ukua kommentarit assigiinngitsuulaarput tammartarpasipput qujanartumik ajunngilaq. Tassa misilaassavara taamaassavara. Taamaatikkallalaassuara. TikTokimi suli kommentarit programmeq atorniaraluarakku nuisittartussanngorlugit Facebookimi imaattut. Qanoq taasarpaat. Kommentarit, YouTubemi kommentarit nuisissinnaagamik kisianni suli TikTokimi kommentarit takutikkumanagit. Eqqumiilaarami taannartaa. Hej Lasse. Jeg så lige, at du lige har skrevet der. Jeg øver mig lidt i opsætningen på både TikTok, YouTube og Facebook for at køre forskellige formater. Og lige nu, der er det ren opsætningsprøve, jeg hygger mig med. Aluukkut, naak qassit malinnaappat imaattumit, TikTokimit, aajukua. Tassa allaanerulaarami una nuisasoq. Taavalu Facebookikkut allaalaarluni. Facebookikkut qassit malinnaanersoq uani takusinnaanngilara. Kisianni. Tikilluaritsi. Livertarninnut aallarteqqinniarninnit tassa aallaaviuvoq, ujartorakkit qanoq ammasumik taanna ingerlatsineq torrallannerusinnaaneripput. TikTokki arlalippassuit atulernikuuaat, uangalu aamma TikTokki atorusullugu aamma nammineq pinnguarisarakku. Kisianni aamma arlalippassuit Facebookikkut, YouTubekkullu malinnaasartut taanna nalunnginnakku. Nalunalaarsisartoq tassa tamatigut maani allaffimmiissanersunga liverniarlunga imaluunniit assersuutigalugu mobilimik livissanersunga. Mobilinniillu livissaguma taava TikTok ajornannginnerusarluni. Taamatut nuisanerani. Kommentarit maannakkut ilanngussorsinnaanngilakka Arne takuara allattoq. Kisianni una tamaat skærmia ulikkaartaramiuk eqqumiilaarami kommentarini ilanngussiniarnermi. YouTubemi malinnaasut marluk. Torrak. Tassa YouTube iluartarami fjernsyni ikumaterujoorlugu piniaraanni. Aamma kingusinnerusukkut takuniaraanni. Takussuugut Laasi. Allatut ajornaqaaq aamma takanunga træneriartariaqaraluarpunga. Kinguarteqattaaginnavippara timersornissaa. Nuannarinikuutigalugu Laasip ilinniartimmatigut CrossFitsimut. Sisimiunulli pigatta ajoraluartumik taanna unittoorutiginikuugatsigu. Nuliannguarami panippullu træneriartartoq takusinnaavara. Ullumikkut apeqqutini taamaammat tigusivallaarsinnaanngilanga una chatsimi atilik, Axel chatsimi atilik ikkunniarsarigaluarakku itigalaarpasikkami. Ujartuiffigineranut tunngavia uaniikkami ersarinnerusumik uanga skærminnut apeqqutisi tamaasa tigusinnaallugit kisianni aamma malinnaasunut nuisissinnaasarniarlugit sorliit apeqqutit oqaluuserinerigut immaqa oqaluuserinerani. Taava aamma qaaqqusiniaruma qanoq ilissaanga uani. Tassa taakku collab cam-imik taasarpaat. Aamma kommentarit arriittarput. Yes, torrak. Ajornartorsiutiga tassanilaarami, kommentarit ulikkaartaramikku skærmi tamaat YouTubemi massakkut. Millisissinnaavara kisianni taava immaqa ersigunnavissussapput. Taava akunnattuungalaarama, YouTubemi Facebookimilu assigiimmik aallakaatitsissanersugut soorlu massakkut qiviarussiuk, Facebookimi YouTubemi una tununniittoq, TikTokimi ataaniikkami. Kisianni mikinerujunngorluni. Spilleraanni arlaannilluunniit taanna immaqa ajorunanngilaq. Kisianni nittartakkami takutitsiniarluni allaanerungaatsiarluni. Kisianni tassa ullumikkut livernermut immaqa aallaavi pingaarnerpaaq. Ilissi apuunniakkasi aallakaatitsininni aamma takorusuttarlugit pingaarami. Unneqqarinneq pisinnaavallaanngilaq ilissi kukkunersiorsinnaanngikkussinga. Qassilaarluni massakkut takunikuunerpakka naalakkersuisooqatigiit silaannarmiit tigusillutik kisitsisinik pinnguartut. Taamaammat immaqa una ataaseq takutikkusulaagara programmeq Excel immaqa tamassi nalugunanngilarsi. KNR-imiilluta INI A/S-imut tunngatillugu immaqa pisortat inaatigisaannut, inaataannut huslejemut tunngasoq. Tassani eqqartoramikku, Siumukkunni taagamikku, qaamammunngoruna, qaffattussaq 190 kroniinnannguaq, suugami tassa. Kisianni qiviarussiuk tassa, 2026 5000-ertaruni, kommentarimi ilissi arlarsi, huslejersi, akiliutigisartagarsi, taarusukkussiuk, pisortat inaataanni najugaqarussi, qasseertarpisi uunga ikkutissavakka, taava takusinnaassavarsi toqqaannaq. Kommentarit marsikummisaalaassavakka qassit ikkutsikkusunnerisi. Kisianni assersuutigalugu 2026-mi 5000-ertaraanni qaammammut. Taava 2027 januaarimiit qaffassaaq 5190-imut. Aa, suunngilarooq. Kisianni 3,8 procentinik qaffattuaannartussaagami. Ukiup tullia, pingajua, sisamaat, taamatut takuneqarsinnaavoq naggammut, qaammammut akiliut, 5000-ertarsimagaanni 2026-mi qaammammut, 8748-nngussaaq qaammammut akiliut. Allatut taallugu 3748 kronimik qaffassimassaaq naalakkersuisooqatigiit siunnerfia massakkut malikkaanni. Nutarterilerpunngooq, suna tamaanngooq akilersorlugu tassa suna tamaat aaqqilerpoq. Ilumoornanilu. Naalakkersuisooqatigiit siunnerfigisaat tassani qiviarsinnaavakku uagut aamma tusagassiortut aamma takutereeraluarpaat. Immaqa kisianni, immaqa googleraanni imatut, ikke nu. Sorlermaa nassaqqummiuppaat. Aana, unaagunarpoq. Naa, taannaanngilaq. Naamma. Maajornisaagami ukua. Nutaajunernit peqanngila? Maajornisaannaappaat. Naam. Peqaraluarpugut allamik. Nå, takutikkumaarparput immaqa taanna. Kommentarit takulaarlugu arlaat, pisortat inaataanni najugalik kisitsikkusuppaa qanoq husleje nikitsigissanersoq. Tassa soorlu taanna 5000-ertaruit 3748 kronimik qaffassaaq, 8748-mut pilluni 2041-mi. Imatut nipeqartippaa, ai, qaffakkiartulaaginnassaaq, soorpalunngitsumik. Aana puiugaat, akit qaffakkiartornerit malillugit, nioqqutit akii aamma qaffakkiartornerit ilutigalugu una suli malunnarnerussaaq. Oqilisaasoqanngivikkami allamik. Ajornartorsiullu uani takusinnaasarput. Immaqa uanga takusinnaasara pilersaarusiunngivillutik massakkut taamagungaannaq suliniarsarigami. Una naamik nassaarusuppara uani ujarlilaarlunga. Kommentarini imaassinnaavoq utaqqiisaa takkuttoqassasoq. Naalakkersuisut qivialaarlugit. Naa. Suna naamik iserfigiga. Nuuk. Aana. Ineqarnermut naalakkersuisarfik. Asuli takutinnikuugamikku. Aa, unaava aamma. Naa. Sorleruna aamma una. Sumi najugaqarusuppit? Naa, taannaanngilaq. Naamik, eqqaamanngikkiga sumiinnersoq ajoraluartumik. Immaqa akileraartarnermut naalakkersuisarfimmi? Naa. Naamik. Nå, nassaarineq ilerpakka taakku takutikkusutakkakka massakkut eqqartornerani. Kisianni immaqa allatut taallugu. Illoqarfiit ilaannai. Hej, Dorthe. Illoqarfiit ilaannai imaattuleramik. Nutarteriiffigineqarneq nialeramik immaqa taallugu. Nuuk. Aammaluunniit tamaasa takusinnaannginnakkit tassa Arne Taamaallaat atia takusinnaavara Jensini ilaaniarpa. Taanna nalulaariga suna pinerit ajoraluartumik. Naamik nassaarerusuppara. Tunniutiinnarfigerusunngilara. Publikationinissaq. Qangami imaattorpa? Aammaluunniimmiuk samlet evaluering taannaava? Naamiugunarpoq aamma. Ni, aamma taannaanngilaq. Naamik. Naamik itigarpara. Itigavillugu itigarpara taannakasik. Ujarusukkaluarakku, nassaarusukkaluarakku. Pappiliaatigigatsigit kisianni una qarasaasiak tammaagiga taanna sumiinnersoq. Aana. Ukioq 2013 toroms 3000 sinnilaarlugu ukioq nutaami qassima 5500 sinnerlugu Sisimiuni. 5500-ulik. 9623-qalissaaq una pilersaarutaa malillugu. Erseqqissaassutigilaassuaralu una isumaqatigiissutaat. Imaanngilaq qinersereerussi taava Siumukkut IA-kkullu qineqqikkussiuk, aaqqikkumaarpugumik oqalulerpata aaqqissagaat. Isumaqatigiissuteqaraangamik isumaqarpoq tassa malikkusutaat. Tassa taanna immaqa ersarittorujorujummik taasariaqagaq. Naalakkersuisooqatigiit aana siunissami Siumut IA-kkullu qinerussigit pilersaarutaat. Qanoq una pinngitsoortinneqarsinnaava? Partiini allani qinersillusi. Taava immaqa illarnartunngulaarlugu soormi taava Naleraq. Sooq una qanoq ililluni aaqqinneqarsinnaava Naleqqap politikkia malillugu. Ajornanngittoralaajuvoq pisortat inaataat najugaqarfigineqartut kalaallinik ineqartut pissavaat. Pisiarinagit pissavaat. Taava tusareerparput soorlu qinigaaffiup una aallartimmat tusagassiortoq ataaseq KNR-imiit ajuallattorujuulluni oqarpoq. Ataatagami aserfallatsaaliineqanngitsumik ineqarpoq. Taava sumiginnarniarpisiuk, imminiiginnarniarpisiuk. Taava aserfallatsaaliineq puiuinnarlugu taamatut najugaqartinniarpisiuk. Immaqa imatut taalaaraanni ullumikkut aserfallatsaalineqanngilaq inigisaa akissaqartinneqanngilaq ooriutaat sunut tamanut mittarfissuarnut assigisaanullu Nuummi atorneqarput. Akerlianik pilersaaruterput unaannaanngilaq akiornissaa. Kisianni aamma nunatsinni realkreditseqarnissaq. Tamassi nalunngilisiuk realkreditsi suunersoq? Immaqa imatut nuiseqqilaarukku una. Oh. Ai, nej, låneberegnerimik imaattornianngilanga. Naak Nykreditsi. Aana. Tamaasa akuersilaarlugit. Realkreditsi suua? Realkreditsi tassaavoq illusinermi attartuiffissaq. Nunatsinni taamaattuliorluta tunniussuukkutsigit inigisat periarfissat immaqa sisamat assigiinngitsut taakkartorsinnaavugut. Illuinnaq pisortat pigisaat najugaqarfigineqartoq. Illu arlalinnik ilaqutariinnik najugaqarfigineqartoq. Qanoq isikkoqarsinnaanera apeqqutaavoq, ila soorlu illu ataaseq ilaqutariit marluk avitaat immaqa taallugu. Blokkit. Taavalu suliffeqarfittut ajorlugu najugarisaq. Naleqqamiit tunngaviusumik immaqa siullermik taaqqaalaassavara pilersugassagut nalilernissaanik oqariartuutiginikuuarput. Qanoq paasisassaava? Tassa kikkunuku siunissami qulakkeerniarigut inissaqassasut. Utoqqaat illuanni najugaqarneq, Nuka King peqarunaqaati giftinngilakka. Nuannertartigisoq giftertilluni. Naamik, misilittagaqarfigivallaanngilara giftertinneq. Taamaammat ilaatigut takusarpara coinsimik nassitsilaartuartartoq taavalu ruusat, kisianni unneqqarilluarlunga taassavara sungiusimanngivippakka. Nina Queenikkut taamani ilinniartikkaminnga, Pintikkut ilissi nuanneqaaq taamani. Kisianni mobilinni ajornannginnerorpasikkami tamakkua atussallugit. Qarasaasiami allaanerunermik tassa taanna naalliunnalaartua. Kisianni sanngiinnerusut ikiortarillit soorunami pisortanit najugassanik pilersussaagut. Tassa imaappoq innarluutillit ikiortariallit arlaatigut ikiortariallit illuat, utoqqaat illuat assigisaallu napparsimasut. Kisianni aamma suliartorlutik arlaannukartut tassani ujartunngussaq immaqa imatut taallugu ukiut aalajangersimasut oqaannarta siun assersuutitut pingasut pisortat arlaannik inaataani najugaqarsinnaassaatit. Soorlu suliartorlutik arlaannik maanngaruit taava inimik ukiuni pingasuni peqarsinnaavutit. Taava qanoq iliussaaq ukiut pingasut ingerlaneranni illit inissarnik ujarlissaatit. Taamaammat realkredit pingaaruteqarpoq pilersinnissaa taanna uterfigeqqissavara. Tulliatut ukiut pingasut soorlu assersuutigalugu Ilulissiaruma, immaqa naamik assersuut torraaneq, nuliannguara suliffittaarluni Sisimiunukarpoq. Taava kommentarinut takkuttu, ajoraluartumik kommentarit suna tamaat ulikkaarpasittaramikku, taakku utaqqisilaarpakka, imatulaarlugu, immaqa kisianni tarritsilaarlugu una. Chatbox. Tik, taamaasilaarpara. Imaanngitsoq kommentarisi massakkut tigorusunnginnakka kisianni immaqa oqalunnera naammassilaariarlugu, taava apeqqutinik tigusilaarumaarpunga. Kisianni Facebookimi takivallaaraangata massakkut takujuminaakkami uani programmimi. Streamlabs Desktop atorakku. Alla soorlu iluarnerusinnaasoq kisianni iluaannerugami TikTokilu Facebookilu taakku ataatsikkoorniaraanni una atugassaarpasikkami. Facebookiinnaq YouTubeinnaq atorniaraluarukku, qanoq oqassuunga. Facebookikkut YouTubekkut streamerniaraanni programmi alla kommentarini takkutsitsiartoq ajornannginnerulluni. Taanna misilissinnaavara. Timotheus Zachæussen, naluara TikTokimi suna imaattorusunneraa, kisianni tassa nuannisarujoorpoq takusinnaavara. Ineqarneq taamaasilluni eqqartorniagara uaniippasippoq. Ukiut pingasut arlaannik suliartoruit taava pisortat inaataanni assersuutigalugu najugaqarsinnaallutit. Taava ukiut taakku pingasut ingerlaneranni nammineq illussaarnik, najugassaarnik, pisinissamut realkreditimik peqarnissaq nunatsinni ammaakkusupparput. Taamaasioraanni 100 procentimik uanga siunnerfigaara, attartuisinnaaneq tassa imatut 20 procent katersoqqaarnagu, 10 procent katersoqqaarnagu, tamakkiisumik attartuisinnaanissat inissikkusuppara. Taamaasillunilu soorlu illu aserfallatsaaliisimagaluartorluni massakkut pigisat atukkat pigilerukku nutarterusullugulu attartuisinnaanngorlutik. Kisianni taakku pisortat inaataannaaniunngitsoq. Nunatsinni najugaqartagarmik illuminnik arlaannik nutarteriniarpata imaluunniit arlaannik sanaartorniarpata attartuiffissamik peqarusuppunga, sanarusuppunga. Akikitsuinnaanngilaq kisianni imminut akilerpoq. Taamaammat erniaat soorunami akilersorlugit, taavalu akeqanngitsumik tunniunnagit ukua aningaasat inissinnissaq pingaaruteqalaarluni. Taava avataaneersut ineqartarnerat malugaara aamma oqallinnermut pingaartinneqangaatsiarpoq. Immaqa ujartugassaq siulleq avataaneersut soorlu ilinniariarsimasut taakku allaapput. Taakku Taakku taamaammat atorluarsinnaassavaat ukiut pingasuni inissamik peqarsinnaaneq, imaappoq taava nunatsinni uterunik naassaanngitsumik tassaniissanngillat inimi. Nammineq inissaminnik ujarlissapput nooqqillugillu allamut. Taava allap aamma taamatut atorsinnaassallugu inigisaat. Taamaammat pisortat suli inissaminnik peqassapput, kisianni taava akiliutigisartagaq boligsikring peerlugu tamakkiisumik pisortat ikiuiniarpata toqqaannaq akiligassaannik appaaffigisinnaallugit. Kisianni tassa boligsikringi tamakkiisumik peerlugu una aaqqissuussinerussaaq taava. Taava immaqa teknikkernartorujuugami. Immaqa imatut taaginnarlugu. Imminut akilersinnaanngorlugu nunatsinni najugaqarneq inissaminnillu pilersitsitserusuttut periarfissinnissaannik pillugit. Taava eqqarsaatigisassat allat takkutilissapput. Aningaasarsiutigalugu massakkut sanatitsisaqattaartorujorujuusarput illussaminnik, imatut paasillugu illuunngitsut attartukkanik sanatitsisaqattaarput højhuserpassuarnik Nuummi assersuutigalugu. Siunissami aamma taanna periarfissaassava killerinngitsumik taamatut sanaartorneq. Imaluunniit attartugassaanngitsut periarfissinnerussappat. Taanna isummerfissaavoq aamma isumaqatiginninniarfissaallunilu politikkikkut. Naleqqami ersarissumik taasinnaasarput unaavoq, takusinnaavarput ullumikkut periuseq ajorpoq. Equngasorujorujorujuuvoq. Sineriak taava qiviaraanni suli isorliunerusut iliuuseqarfigineqarumanngitsut. Qanoq oqassuunga? Pissakinnerit akunnattumillu isertitallit sineriammilu sinerissatsinni najugaqartut ullumikkut aningaasanik attartuisinnaanngitsut, illusiniarlutik, najugassaminnik pisiniarlutik attartuisinnaanngitsut bankikkut, realkreditsimik pisinnaannginnamik una Facebookimiittoq, TikTokimi kananiittoq qulequtaa. Taanna periarfissaanngitsut ullumikkut periarfissillugit. Taava qitiusumut imatut isumalluuteqarnani. Kisianni nammineq inuit periarfissillugit pissakinneq taaneqartartut aamma nammineq najugassaannik tunillugit nalilimmik pigisaqalertillugit taava tamatsinnut iluaqutaanerusussumik inissiisinnaalissaagut. Teknikkitaani suna tamaat iserfigisinnaanngilara soorunami ataqatigiikkamik assigiinngitsut uani eqqartukkagut. Nassuiarnissaali massakkut tassa sungiusarpunga qanoq ilissinnut nassuiarsinnaassanerlugu. Nassuiarneranilu uani immaqa pitsaanerpaaq taasinnaasara. Qanorluunniit pilersaarusiorluartigaluaraanni kukkusoqartarpoq. Kukkusoqartillugulu naqqipallattarnissaa pingaaruteqarluni. Massakkut ukiut 45 ingerlarsorpugut ineqarneq isummerfigineqarusunnani, qineqqusaarutaanaalluni. Uanga neriorsuinianngilanga naassaanngitsumik pisortanit pisariaqartitsinngitsut pilersorneqassasut. Uanga neriorsuutigisara unaavoq aaqqissuusseqqinneq tigussaasoq ujartorusukkakku taavalu siunnersuuteqarluta. Pilersaarutinik assigiinngitsunik peqarpugut. Sooruna taava realkreditsi, qanoq oqassuunga, qularnaveeqqusiinnarluta Landskassemit sineriammut, ukua soorlu Nykreditsit periarfissinnianngikkagut, takutereeramik soqutiginngikkaat, taavalu naalagaaffinngornissamut pilersaaruteqartuulluni makku aamma eqqarsaatigereernissaat pingaaruteqarami. Ukua assersuutigalugu uunga Nykreditsimut attartuigaanni Nuummi najugaqartuugaluaraanniluunniit, pissalissuugaluaraanniluunniit, Danmarkimut akilersorneqartarput. Massakkut kommuni Sermersuumi taakku illiliortitsillutik attartukkanik inerteqqutinik iliuuseqaqattaarnerat, tassani aningaasarpassuit attartorneqarnikuupput Danmarkimut akilersuutaasut. Nykreditsimut. Annerusumik ajortussaqartinngikkaluarpara, kisianni nunatsinni kaaviiaartinnatigit pivugut. Soorlu aamma mittarfissuarnut taamaasiorput Danmarkimi attartukkat, Danmarkimi utertitassat imaat Norden eqqaamanngilakkaluunniit qanoq ateqarnersoq taakku assigiinngitsut massakkut taakku samminiarlugit eqqarsaatiginngikkaluarakkit. Kisianni tassa taanna ineqarneq eqqartorneqartoq annertuumik. Nikolaj Heinrichi aamma KNR-imiittut takuarsi neriorsorneqarsimagaluartoq, inigisani pissagaa ukiut 30 najugaqarfigereernikuugamiummi aamma. Taanna sioqqulluguli tassa 21-mi qineqqusaaleratta 18 ingerlanerani piareersagaq. Qineqqusaaratta 21-mi oqaraluarpugut taannarluinnaq modeeli Nikolaj Heinrichimuinnaanngitsoq pisortat inaataaniittunut tamanut pisinnaasunut ikiortariaanngitsunut immaqa taallugu tunniunneqassapput. Tassa imaappoq isertitakinnerusunikkut SIK-mut sulisartuuguit ullumikkut pisortat inaataanni 5500-ortarlutik, naamik. Qaammammut qassitooq 7500-ortarlutik. Pigilissanagulu inigisat inissisimasuuguit uagut siunnersuuteqarpoq malillugu uunga pissaa huslejit 0 kroner. Qitiusumut akilersuiunnaassagavit. Kisianni massakkut aana pilersaarutaat ullumikkut 7500-ortaruit siunissami 13.123 kroner qaffassaat akiliutigisartakkat. Nå, taanna imminiilaarallartigu. Taavami nammineersinnaanngikkuit boligsikringimik pisariaqartitsisuuguit suli una pisinnaavat taavalu aamma 0 kronerimut pillutit. Aamma kina qamaniippaluttoq. Soorlu Jensi takkutigunartoq. Immaqa Jensi aamma oqaloqatigilaartariaqassavara. Kisianni taava tassani illit pigukku inigisat 0 kronerimut pissaatit. Boligsikring taava pisariaqartikkunnaassavat. Boligsikringimillu pineq ajoruit qanoq husleje akilertassagakku, og 0 kronemiippat akilersugassarinngikkuit boligsikring atorfissaqanngilaq. Taavami utoqqaat illuanni najugaqarput naamik ikiortariaaguimmi, oqarama ikiortariallit aamma ineqartissavagut, ikiortariaaguimmi boligsikring taannaassaviuk? Ja, boligsikringimi pisassanngilatit pisortat inaataanni najugaqaruit, husleje appaannassavarput nalinganik taamatut taallugu immaqa assersuutitut. Tassa imaappoq pisortat akisussaaffigissavaat illit inigisat. Pissakinneriinnaannginnamik, innarluutillit, arlaatigut tarnikkut ajornartorsiutillit assigisaallu, periarfissanik ulikkaavippugut tunniussinissatsinnik ikiornissaannik. Oorinik tuneqqaarnagit skatteerutissaanik utertoorfissaminnik sanallugit. Taamaasilluta ukua qiviarneranni pilersaarutit sipaarfissanik pisortanik ulikkaarpoq, kisianni oorisiorfissaq piiassavagut. Pinnguarfissaq piissaaq. Una suna kingunerissava? Illuut A/S, INI A/S, suarsuppassuit A/S-ilersukkat pisariaarutissapput. Taanna uanga iluartutut isigaara. Sooq? Akissaajaataasarmata allaffissornikkullu pisortarpassuarnik millionilikkaanik akissarsialeqartitsillutik inissanik attartuititsigatta ullumikkut. Aluunnguaq Carl Peter Hansen. Hallo, Uinnguaq Olsen. Facebookikkut taakku kommentarit ersarikkamik allaanerulaarami Facebooki ajoraluartumik. Taanna siullermik ajuusaarutigilaassavara. Taavami ullumikkut pisortat inaataanni najugaqanngikkuit qanoq iluaqutigissavaviuk Naleqqamik tullinnut qinersineq ukua partiit akinerit immaqa partiit allat allanut sanilliullugu. Uaniinngilaq. Uaniippoq allami. Naleqqami una aamma sanareernikuugatsigu. Assersuut una takutilaassavara. Inummut ilanngaat ullumikkut 48.000-iusoq, 42 procentimik skatteertaruit. Taava qassit kroninik isertitaqartassavit ukiumut. Tassanilu suna assigiinngissutigissavaa uagut siunnersuutitsinni. Ikiorsiissutit skatteeruttarnissaat aamma uagut pilersaarutigatsigu tamakkiisumik uani ersinngilaq kikkut qanoq oqassuunga isertitakinnerpaat qanoq ikiorniarnerigut. Kisianni ukiumut 5.000-inik isertitaqartaruit suli 5.000-imik isertitaqassaatit. Uagut pilersaarutigisarput 25 procentimut inissillugu akileraarut. Taanna inissippat 5.000-imik isertitaqaruit ukiumut 3.750 kronimik kaasarfimmioqalissaatit. Tassa koruunimiit siullermik kingullermut pilersaaruteqaratta akileraartarneq inissisoq ilanngaatit tamarmik peerlugit. Aana assigiinngissutaat ukiumut. Taava takusinnaavarsi 48.000-inik ullumikkut isertitaqaraanni iluaqutaanerpaassaaq ullumikkut systemimut nutaamut. 12.000-imik nikingassagami. Kisianni 48.000-inik ammut isertitallit qassiuppat? Taavalu suminngaanniit isertitaqartarpat? Assersuutigalugu uani Studiestøtte eqqarsaatigissaanni amerlasuut uaniipput. Kisianni uagut soorlu oqartunga akileraaruteqartinniannginnatsigit pisortaniit tunniussat. Studiestøtteqaruit skatteerutinut ilaasassanngillat. Kommuninut aamma skatteertassanngilagut uani. Taamaasilluta una tamakkiisumik assimik takutitsinngilaq. Kisianni uunga takutitsiniarsarineruvoq illit sulisartutut qanoq iluaqutigissaviuk uagut siunnersuutigisarput. Taamaammat ingerlaqqilaassaanga ammut qiviarussiuk ukiumut 115.000-inik isertitaqaruit taava naligiippajaassapput uagut siunnersuuterput ullumikkullu atuuttoq. Taavali aana nikingassut. Taava saniatigooralugu arlaannik suliartoruit suli 25 procentiinnarmik akileraassaatit. Eqqaamassagassiuk 48.000-imiit qummut isertitasi tamavimmik koruunit tamaasa 42 procentimik uani assersuummi akileraaruteqarput. Taamaammat pingaartorujorujorujuuvoq una, nå, arlaat aamma flag for hate speech. Kiamuna aamma imaattoraanga. Nå, arlaat taanna aamma imaattorsimagaluaraanga. Anmelersimagaanga. Ajunngilaq, alakkarumaarpara hate speechiugamigooq. Tassa nipangersaanerit malunnartaramik taamaattartut ajoraluartumik. Ajunngilaq, nassaariumaarparput taanna anmelerisimasoq. 120.000-inik qummut isertitaqaruit uagut pilersaaruterput malillugu takusinnaavasi aajukua. Iluaqutaanerusussat, ai, aha, ukiumut. Tassa tigusaqarnerussaatit. Kina uani ajorsartuussava? Politikerit. Aningaasanik pinnguarfissaanik tunniussiunnaassagassi. Kisianni qiviaraanni immaqa una ataqatigiinnera ineqarnermut sulinerunissamik ujartuisoqarpoq. Kisianni periarfissinngilasi isertitaqarnerulernissassinnik kaasarfimmioqarnerulissassinnik. I'm assuming you talk about the progressively needed in the Greenlandic tax base. Yes, I am. This is what we have proposed and what it will either benefit or hurt compared to today. And it'll only hurt up until around 115,000 Danish kroner a year. That's a year. After that, it'll be a better deal. Taamaammat ullumikkut una immaqa qanoq issuunga. Immaqa ineqarnermut torrannerpaamik sanilliussinnaasara ujartugarput uaniikkami qanoq allaffissornikillisaallutalu nunatsinni inuuniarneq oqilisarsinnaavarput. Namminersortunut, namminersortuaqqanut, aalisartunut assigisaannik allanik aamma peqarpoq. Nipilersortartut aalisartut tamarmik 15 procentimik inissillugit, periarfissillugit ilanngaateqarusuppisi imaluunniit 15 procentimik inissikkusuppisi. Tamakkuninnga periarfissillugit ujartuerusukkatta ilanngaatit annikinnerpaaffianiitillugit iluarnerugamik tamatsinnut. Taamaammat ukua isertitaqarnerunerit assigiinngitsut kiseqattaarnikuuagut, uani tassa takutilaaginnarniarlugu una itsimiittoq suna. Aajukua, Puppimeersut, selskabsskatti qassiunikuunersut assigisaallu katillugit. Skatteudligning over fælleskommunal skat, kisitsisitai tassa takutilaaginnarniarlugit kisitseqattaarnikuugatta sorleq imminut akilersinnaanerunersoq. 18, 19, 20, 21, 22 tamarmik qiviarnikuullugit. Soorunalumi tupinnartuunngilaq, sermersooq isertitaqarnerpaavoq immaqa aamma kisianni aningaasartuuteqangaatsiarluni. Kisianni selskabsskattimi qiviaraanni agguaqatigiissillugit uani 160.000-iunikoq ilai fire, ilai seks, 1,5, 1,8 katillugu 173 millioninit. Imaannaanngitsorujummik nikingasorujuupput aali oqartartut, Nuunngooq ineriartornerunerugami. Kisianni ilumoorpallaannginnami. Pisortat aningaasaataanniit, imaat innuttaasut aningaasaataanniit tigusinerullutik taava periarfissaqarnerugamik pinnguarnissaminnut. Nå, tassa taakkuukkua imaattulaarniarlugit unnummut aallartisalaarniarlunga. Massakkut nuisinniarsarilaarlugu Facebookimeersoq. Hej. Så. Aluunga Miitimik. Ja. Torrak takuss. Pajugussisoruna. Immaqa alakkalaartariaqassavakka. Kisianni una programmi tassa taannaana pingaarnertut inissinniarsarigaluariga, unammillernartua soorlu aatsaannaq anmelderisoqarpoq hate speechimik, isumaqataanngitsoq ataaseq, taanna qularnanngitsumik suminngaanneersunnersoq nalunarpallaarunanngilaq. Kisianni tassa ujartugassaq uaniippasinnerugunarpoq. Ulluinnarsiutitsinnik qanoq oqilisaanerusinnaavugut pilersaarutinik peqarpugut, malinneqarusuppallaanngillat massakkut. Kisianni tassa taanna qanoq iluatsissinnaanerippput tassa ujartugassaq qinigaaffiup tulliani massakkut piumannginnamik, naalakkersuisooqatigiit. Qassit minutserpara massakkut aajuna. Uanga nuiseqqilaarlugu. 45 minutsit sinnilaarpara. Taamaammat ullumikkut tassunga immaqa killitsilaarlugu programmi misilereerakku Axel chatti ikkuteqqaarlugu iluarnerussagami taava Facebookimi, TikTokimi, YouTubemi kommentarit aamma ersarinnerusinnaalissapput. Kisianni aamma Hansina apeqqusaa ukua Excelikujuit aaneqarsinnaappat. Immaqa Naleqqap nittartagaanut ikkussisinnaassaanga, aasinnaalluni taqqamani. Ujartulaassavara taava immaqa aamma ineqarnerinnaanngitsoq akileraartarnermut assigiinngitsunut, ilissi nammineq pinnguaralugit qanoq ilissinnut kinguneqassanersoq kisissinnaanngorlugit, pisinnaavugut. Taanna imaattorneq taku assersuutigalugu ukiumut illit isertitaqaruit oqarta qassitoruna. Tassa kisitsisit tamarmik ikkussinnaagakkit. 243.000. Taava 21.150 kroner tigusaqarnerussuutit. Taava aana anniarisaat, 643.000 isertitaqaruit 89.000 tigusaqarnerussaatit. Ilanngaatit kisianni peertartussaagamik. Taava kisitsisaatigaavut aamma isumaqatiginninniarnerniit, aningaasaqarnermut immaqa taanna summa toqqorpara. Makkua ammariarlugu. Kisitsisaatigaavut tamarmik isumaqatiginninniarnerniit. Uaniinngilaq. Unaana, unaava. Yes, aajuna. Immaqa qupperneq taasiinnaq. Imaasigaanni. Una qiviaraanni. Aajukua. Tassa takutinniagara aatsaannaq taasara. Siullermik una taalaaraanni. 643.000 isertitaqaruit 89.000 tigusaqarnerussaatit. All right. Taanna piumaneqanngilaq. Ikiorusunngilaanngooq isertitakkaanerit. Nalinginneruneq anguniarpaat taamaammat ajoqatigiimmik inuussaagut. Una kisianni qiviaraanni 600.000 sinnerlugit isertitasinni inuit 85-it, naamik, 90-iugunarpat, eqqaamanngilara takusinnaarpiannginnakku uani. 85.000 sinnerlugit ilanngaateqarput. Sungaartoq una qulaaniittoq, unnoruju qassiunerput, 60.000-ini 85.000-inut ilanngaateqarput. Amerlangaatsiartut 350 missaaniittut 35.000-ini 60.000 ataatilaarlugu, ilanngaateqarput. Taavalu amerlanerpaarpaat pikaniittut 10.000-imiit 35.000-imut ilanngaateqarlutik. Taamaammat uani takusinnaavugut kikkut ilanngaatinik atuinerpaajunersut. Avaqqunneqarsinnaanngilaq amerlanerpaarpaat pikaniipput. Taamaammat ilumooqqissaannginnamik oqarunik naligiinnerulersitsineq pilersitsissallugu ullumikkut siunnersuutaa malillugu. Ilumunngivissorami. Equnganeq uani takusinnaasarsi imatut isumaqarpoq. Ilanngaatinik atuisinnaasut isertitaqarnerusartut uani taava ersertippaat. Amerlanerpaarpaat pikaniipput. Tassa kisitsisitigut aajukua ilanngaatinik atuisut. 600.000 sinnerlugit isertitallit. Allatut aaqqinneqarsinnaavoq taakkua. Misigigaanni taakku usoralugit isertitaat. Kisianni tassa taanna imaattulaarniarlugu. Ilanngaatit fradrag, suu, ilumut Jensina TikTokimi aperisoq. Qanoruna tigusaqarnerussasugut skatteerneq. Tassa ullumikkut pilersaarutaanni tigusaqarnerussanngilatit allatigut aasussaagamikku. Tassa tunisuusaarlutit ilanngammik, ilanngaat suminngaanneerfeqartussaagami. Allamiit aasussaavaat taanna tamarmik tigusaqarnerussanngilatit ajoraluartumik. Inimik piginnileraanni festillammanngorlunilu affarleralugu ajussaaq. Najunga blokkimiikkaanni assersuutigalugu periarfissaavoq aamma oqassalluni piumasaqaataassasoq USA-mi taasarpaat HOA, Homeowners Association, tassa soorlu andelsboligitut inissilluni. Peqatigiiffittut. Aqqutissavarput makkua tamavimmik. Kisianni ilumoorputit, ejerlejlighedini aamma najugallit aamma taamaapput. Qanoq imminnut aqunnerlutik inuit tassaniipput. Taamaammat nammineq pigilernera ajornartorsiutaanngilaq, immaqa festertarnerniippoq. Tassa taanna ilumuuissorputit imaattaasarni. Facebookimi kommentaariaraluarakku tammaavillutik tammarput uani ajoraluartumik. Naalliunna una programmi nutaaq sungiulluarnermut. Allaqqagamiuna liverlunga aallartikkuma ikkunniarsarissasoq. Taannaana ujaraluarakku qanoq inississimanersoq kisianni iluatsinngitsuuissorakku. Ima aallarteriaraluaqqilaarlugu uanngaanniit. Axel Chat. Tada. Right click, connections. Nuk. Aammaluunniit Facebooki ilaannginnami. Facebooki ilaatinngilaat. Uani ujartugara piunngilaq. Sangatak. Nå. Ajunngilaq. Neriuppunga, how are you? Wilbajuk. Pele Broberg. Neriuppunga una Facebookimikkuit una asseq paasinartoq. Amerlanerpaarpaarpaat ilanngaatinik atuisut 610.000 sinnerlugit isertitaqartuupput. Torrak, neriuppunga amerlatissasut. Taava uani tulliupput 400.000-iniit 450.000 tungaanut isertitallit. Taamaammat uani ujartuineq kikkunnukua ikiorniarigut, ilanngaatinik, taavalu ilanngaatit qanoq annertutigippat. Taava takusinnaavarsi ataaniittut allerpaarpaarpaat ukua tamavimmik isertitakinnerit aamma ilanngullugit ilanngaateqarput pisortat ilanngaataat sinnerlugit. Allaammi 85.000-inik ilanngaat sinnerlugit isertitallit aajukua 0 kronimik isertitaqartuniipput aamma. Ila tupinnalaartorujuuvoq isertitaqarluni taavalu ilanngaatinik atuilluni. Tassa uani utertoortarneq pivarput. Taamaammat ilanngaatit makkua tamarmik peerlugit iluarnerugaluarpoq. Aajuku kisitsisitai takusinnaasasi. Tamarmik. Una qallunaatuujuvoq, kalaallisut aamma pingaaraq, kisianni aatsaat ammarnialerakku una siulliulluni nuisoq. Aajuku aamma taakku ilanngaatinik atuisartut, inummut ilanngaat renteudgifter. Imaannaanngitsorujummik ukua allaqqapput imatut paasillugu 2020-moorput ukua. Corona kingorna inissiineq aamma imaannaanngitsorujummik aamma ingerlannikuuvoq. Pili Skåri. Ilumut. Pepsi Max. Qujan. Taali. Ilumuuissorput. Ukuatsi nørdiunarnermut oqangajappunga. Uanga ajornartorsiutigilaartagara tassaavoq ukua kisitsisit pinnguarissallugit, ujassallugit, nuannarisartorujuugakkit qanoq imminut akilersinnaanerunersoq. Teknikkitut taaneqartarpoq. Politikkerfissara uaniippoq ilissinnut nassuiassallugu uanga torraanerusumik pilersaaruteqarpunga massakkut naalakkersuisooqatigiinniit sanilliullugu. Soorlu nalunngilara taavalu qulakkeersinnaavara inuit ataasiakkaat eqqornerlunneqassanngitsut uanga pilersaarutinniit naamik. Imaassinnaavoq arlaat eqqornerluttutut misigaluni inississasoq. Kisianni ukua Nortumiit 115.000-imut eqqaamallugu tassa taakkua toqqaannaq taamatuinnaq isertitaqartarpata pisortanit ikiorsiissuteqanngippata ilaalu ilanngullugit aap 25 procentimut inissinneranit eqqugaanerussasut. Kisianni taama annertutiginngilaq aamma eqqugaassutissaat ukiumut. Qummullit isertitaqarnerit taakku sinnerlugit tamaavimmik pissarsiaqarnerussallutik. Sumut iluaqutaava uanga siunnersuutiga kaaviiaartitagut nunatsinni tamatsinnut iluaqutaanerussagamik. Taanna massakkut ammasoq Wordfeud qanoq ateqarpa? Aktindsigtersinnaavarsi tassa allakkiaruna naalakkersuisuniit, 26.5.2023, sagsnummer 2023-9836. Akt-ID aamma uani allaqqavoq uannut isilaassavara. Aktindsigterusukkaanni tamarmik pissarsiarisinnaavat partiit tamarmik una pinikuugaluarpaat. Nalunngilara Inuit Ataqatigiit nalusuusaarlugu, ilumut taamaattoqarpa tamakkuninnga oqallutik aallartittut tikkuartornianngikkaluarpakka kisianni Siumut Inuit Ataqatigiit Demokraatit Atassut una tamarmik peernikuuaat. Allamik aamma peqarpoq. Imatut ammaraanni. Una naak. Aajuku et til fem. Uunga aamma atagami isumaqatiginninniamut niarnermut tunngasut aana kalaallisoortaa. Assigiinngitsorpassuarnik kisitsisinik tunniussinikuupput aana ammut tamaat apparlugu takutilaassavara periarfissaq femmi. Allannguinngivilluta inummut ilanngaat peerlugu allamik naamik. Una aamma taava eqqaamallugu ineqarneq boligsikring piiarlugit kommuninut akileraartarunnaarluta, ilaalu ilanngullugit inissinnissaa ujartorpara. Imaanngitsoq kommunit ooriuteqassanngitsut. Kisianni bloktilskudiinnarmik pisarlutik akileraarutinik agguarsisarnatik. Taamaasissagutta una inummut ilanngaat taamaallaat peerlugu. Taava allaaserisat uani inernera tassaavoq ullumikkutut allannguinngivilluta. Immaqa takutikkuminaalaarami. 32,7 procentimut appartinneqarsinnaavoq akileraarut. Tassa allamik attuinngivilluta. Iluaqutissat allat ujartunngiivillugit. 2020-mi 3 milliard 895 millionit isertinneqarnikuugami akileraarnermiit. Taavalu una siunnersuut malillugu 3,886 milliardinik isertitaqartorassalluni. Pania allappoq meeqqammi, for eksempel bedre vilkår til pædagoger, hvornår er det nok? Arlalinnik uani suna tamaat tikissinnaagunannginnakku. Kisianni ilumuuissortut una taalaassavara. Ikummatissanut akitsuinikuupput, akitsuummi taanaveersaarlugu. Allanut aningaasat atorniarlugit, KNI ingerlanerlunnera aamma tussuserniarlugu, Neqi A/S assigiinngitsorpassuillu. Taanna ajuusaarnarpoq siullertut, akissarsianut sunniutaa annertussagami. Tullia, ineqarnermut pisortat inaataannikkuit akitsoqartarnissaa massakkut pilersaarutigineqarpoq, taamaammat suli ajortikkiartuinnartussaapput nunatsinni inuuniarnermut atugassarititaat. Massakkut naalakkersuisooqatigiit pilersaarusaat malillugu. Taamaammat una ujartugarput oqilisaaneq isumaqarpoq akissarsiaq qaffanngikkaluarluni qanoq akiliutissaraluit piiarsinnaavarput, apparsarsinnaavarput pisortanut. Tassa taanna ujartugassarput pingaarneq uanga isumanni. Taava akissarsiatit naleqarnerulissappat pisinerusinnaalissaatit. Taava Hansina apeqqutigisaa, taava 32,7% allallu ilissi nammineq kisittarpisigit misissuillusi imaluunniit allaffimmiukkujuit. Uanga nammineq kisitaraakka, una ilaannakortua takuarsi aatsaannaq una. Kisitsisit ujartuleraangatsigit naalakkersuisoqarfimmiit, Grønlands Statistikkimiit, kisitsisit avataaniit tigusinnaasut ammasumik nalunaarutigineqarnikuusut aallaavigalugit kisittarpakka. Jensi aamma oqaloqatigalugu tassa inissittaratsigit suna, qanoq oqassuunga, pitsaanerunersoq ujartorlugu. Taamaammat uanga nørdiulaartarnera aallaaveqarpoq uanga nammineq suliarisarakkit atorfilittaateqanngilagut makkuninngaanniit suliarititsisartakkatsinnik. Kisianni ornittagaqarpugut, aperisartagaqarpugut, kukkunersiuisartut assersuutigalugu suliagut qanoq oqassuunga kukkunersiorsinnaaneraat aperiniarlugit taavalu immersuutissaqarnersut. Ukualu iluaqutissartai siunnersuutitsinni apeqqutiginikuusagut tamarmik pingasuinnaapput, kisianni assigiinngitsut pingasut, tamarmik oqarput iluaqutaassaaq una nunatsinni aningaasanik kaaviiaartitsinermut innarliissanngilaq pisortat ingerlatsinerani soorlu atuarfeqarfinnut, napparsimmaveqarfinnut ilaalu ilanngullugit atorfilittarpassuillu akileraartarnermut aqutsisoqarfimmittut piiarsinnaalissavagut. Oqinnerulissaaq tamatsinnut. Taamaammat innersuullugu taamatut siunnersuut. Ilaasa oqartarput naamik kananiikkami ukua immaqa taakkua, qanortoq akissarsiaqartitsigit, 2,5 millioninut taakku isertitaqartarmata, immaqa 25 millioninngortittoorigaana. Taakku ukua immaqa imminnut 404.000-imik iluaquserniarlugit oqaluttut. Ukua qanoq ikitsiginersut nalunngisigit. Uanga inatsisiliornavianngilanga ukua killilersimaarniarlugit. Amerlanerusunut ukua tappikunnartitassagut. Aalisarnermi sualummik iluani. Kisianni aajukua amerlanerpaaffigisaat 70 procentinngooq qassimiinnerarpat. Ai, una mammartoorpara. Nå. Aappaajuna ammarakku una matusimagaa. Nå, imminik. Nok. Apeqqutaasumik. Allaffimmiukkujuit taakku suliarinngilaat uanga nammineq suliaraangat. Aakipallaraa. Taava paniallaqqippoq akissarsiat qaffattussaanngillat. Pisiassat, qanoruna killeqartigisut akitsortarmata. Tassa pisiassat akitsortarput ikummatissat qaffanneqaraangata, akitsuusoq qaffanneqaraangata, akileraarutit qaffanneqaraangata. Tassa taanna ajornartorsiutigisarput taamaammat taakku pingasut aqussinnaavugut qitiusumit apparsarlugit. Kisianni ilumoorputit una aappaa tigussavara. Taamaammat ujartugarput qanoq pisortanut isaatitsineq apparsarsinnaaneripput, sulilu napparsimmaveqarneq suna tamaat ingerlallugu, aamma namminiilivikkaluaruttaluunniit. Kisitsisaatigaavut tamaavimmik. Taavalu qiviarussiuk, immaqa taanna siulliutilaarutsigu massakkut. Googlersinnaagassiuk una nammineq. Grønland BNP. Isertinnikuusagut. Una qanoq ammartarpaat. Ersarinnarutikkusukkaluarinngaanniit angininngorlugu. Angujaq. 79-imi namminersornermut oqartussaaleratta. 79-imi Kalaallit Nunaata kaaviiaartitai dollarinngorlugu 420 millioniupput. Taamani 3,5 milliardinik kaaviiaartitaqarneq immaqa imminut isumaqarpoq bloktilskuddimik. 2020-mi kaaviiaartitagut 3,2 milliard US dollariupput nunatsinni. Sulilu akissaqartinnginnerarluta namminiilivinnissamik. Una qummuinnaavi ingerlavoq, aali Danmarkimut aniasut oriutigut. Så, ja, apparsagassarput-una pisortanit kaaviiaartitagut. Peqqinnissaqarfik assigisaallu imminiinngikkaluarlugit. Japani pisiassat killeqartigisut ilumuuipputit. Taava Aase Hansen allappoq: Taavami qangatut 1950, 60, 70-ikkumut uteqqissaagut meeqqat utoqqanut sulisuusaaleqineq annertusiartuinnaq. Aali massakkut 2024-miittugut. Tassa massakkut ilumooravit 50, 60, 70-ikkut pissutsit uteqqippagut tikisitsisaqattaaginnalerluta oqarlutik pisariaqartippagunnguaq avataaneersut. Kikkunuku pisariaqartitsisut. Tassa takornarialerineq kuultitut isigisaat aallaavigalugu kinguneri. Nå. Qamaniit nipaarummata immaqa alakkalaartariaqarpakka ataatsimiittarfimmukarunartunukua. Ullumikkut tassa misilikkiga una, takusinnaavara kommentarit, TikTokimiittut takusinnaavakka kisianni programmi alla ammarlugu ilissi takusinnaanngilasi. Facebookimilu kommentarit takusinnaanagit. Aamma YouTubemi. Naalliunnalaarami taanna aaqqittariaqarpara. Tulliani liveleruma allatut misililaassagama. Unnummut taamatut aallakaatitsilaarpunga, kina kalaaliua maluginiareersimassavarsi aamma tassa tikinniaraluarinngaana uani. Inuiaat kalaaliuneq naleerutsikkamikku, naleerutsinniarsarigaluaramikku, naalakkersuisooqatigiit. Uanga taanna isumaqatiginngivippara. Ingerlateqqissaaq una naalakkersuisut akissutigisaat kinaassuseerutsikkamitigut, kinaassuseerutsikkusukkamitigut, Siumukkut Inuit Ataqatigiillu. Akuerinngivippara uanga una. Kusanaattorujorujummik iliuuseqarput, taanna kisianni politikkikkut sammissavara kingusinnerusukkut ilakkalu. Unnummut tassunga killikkallalaaq, taava qakkualakkalaarlutit. Tusaqqiliuk. Qujanaq malinnaagassi. Tullissaanullu immaqa apeqqutissanik ersarinnerusumik imaattuulaarumaarpugut, ilissilu apeqqutigisasi Germia pilliutigisoorpakka Facebookikkut apeqqutigineq. Aana kingullermigulu TikTok pilliutigisooringa Facebookilu takusinnaallugu. Ullumikkut killormoortoorpoq. Aaqqikkumaarpoq, kiisa qilaleqqippunga. Tusass.